Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalayan ngalap berkah kunyebat jenengan Allah wungkul Ar-Rahmani anu maha rahman anu seueur rahmatna sarta walatra kasadaya makhlukna di dunia. Ar-Rahimi anu maparin anugerah ku pirang-pirang nikmat anu lembut anu teu katingali upami soca kelopak mata bola mata itu Rahman ningali nama teu katingali itu Rahim. Ya, jadi matana bola matana taetan nikmat Rahmaniyah ningali nama nikmat Rahimiyah. Atanapi Ar-Rahmani nu maparin nu seueur rahmat walatra kasadaya makhlukna di dunia. Ar-Rahimi anu maparin nikmat khusus ka hamba-hambana di akhirat, hamba nu mukmin. Oge makna Ar-Rahim teh anu sok bendu lamun teu disuhunkeun. Ngawitan abdi sadaya ngaos maca belajar karena ieu kitab Riyadus Shalihin. Kitabul Ma'murati ari ieu eta kitab martelakeun pirang-pirang perkara nu diparentahkeun, kalebetkeun hal-hal anu diperintah jadi wajib hukumna. Al-awwalu ari anu kahijina babul ikhlasi eta bab ikhlas wa ihdorin niyati sareng ngahadirkeun niat. Fi jami'il a'mali dina sadaya amal wal aqwali sareng sadaya ucapan. Al barizati anu nemrak wal khofiyati sareng anu nyumput. Kitab anu pertama dina kitab Riyadus Shalihin nyaeta kitab martelakeun al-ma'murat, perkara-perkara nu diparentahkeun. Bab anu kahiji dina kitab al-ma'murat nyaeta babul ikhlas, martelakeun ikhlas sareng ngahadirkeun niat dina setiap amal padamelan atanapi ucapan boh anu nemrak atanapi anu samar. Kitabul Ma'murati ari ieu eta kitab martelakeun hal-hal perkara-perkara nu diparentahkeun.
Al awalu ari anu kahijina babul ikhlasi eta bab ikhlas. Ikhlas teh alla turida bi taatin ila taqarruba ila ilal ilahi ilallahi. Allah turida bitaatin ikhlas teh yen henteu ngamaksud anjeun bitaatin kumidamel taat illa taqarruba kecuali kana taqarrub mendekatkan diri ilal ilahi ka ilah nyaeta Allah. Eta ikhlas dina amal. Pokokna ikhlas nyaeta ikhlas dina tauhid. Ari ikhlas dina tauhid mah dina akidah mah nyaeta tauhid. Nah, tauhid teh ikhlasul akidah. Ikhlas dina amal teu gaduh maksad kumidamel amal kecuali mendekatkan diri ka Allah, mencari keridoan Allah. Moal tiasa ikhlas dina amal lamun can ikhlas dina akidah. Mata pondasi utama ikhlas dina amal teh oge dina sadaya padamelan ikhlas naon bae ge pondasina mah ikhlas akidah. Konsep akidah nu ikhlas, konsep ikhlasul akidah nyaeta la ilaha illallah. Hanya mengakui Allah sebagai satu-satunya ilah, menolak selain Allah untuk dijadikan ilah. Eta ikhlasul akidah. Ikhlas dina akidah, maka kalimat la ilaha illallah disebut kalimatul ikhlas. Keikhlasan akidah merupakan modal utama untuk meraih keselamatan. Keselamatan khususnya dari keabadian di dalam neraka. Mata lamun jalmi bener akidahna sanajan can bener amalna heug maotna nyandak iman sanajan loba dosa sanaos diasupkeun kana neraka tidak akan abadi dalam neraka. Orang yang punya iman sebesar sebesar biji sawi saja di mana dilebetkeun kana neraka pasti suatu saat akan dijahitnya, akan diangkat, akan diselamatkan. Maka kalimat la ilaha illallah disebut kalimatun najat, kalimat keselamatan. Karena modal utama keselamatan manusia di akhirat adalah tauhid. Maka kalimat la ilaha illallah disebut kalimatun najat. Nah, dan dengan ketauhidan itu, apabila manusia mati dalam ketauhidan, berarti dia punya tiket untuk masuk surga, sekalipun harus singgah dulu di neraka. Oleh karena itu, kalimat la ilaha illallah disebut dengan miftahul jannah, pembuka pintu surga, kunci pintu surga. Bab pertama dalam kitab Makmurat, dalam kitab Riyadhus Shalihin adalah babul ikhlas. Yang dimaksud ikhlas di sini adalah ikhlas dalam amal, yaitu tidak punya maksud dalam mengerjakan amal kecuali bertakarub kepada Allah, ingin meraih ridho Allah.
Tapi keikhlasan dalam amal tidak mungkin tumbuh kalau akidahnya tidak ikhlas. Orang yang akidahnya benar saja belum tentu bisa ikhlas dalam amal, apalagi orang yang akidahnya tidak benar. Maka pembenahan akidah, ikhlasul akidah, pembersihan akidah itu adalah kewajiban pertama, kewajiban utama, pertama dan utama untuk meraih keselamatan. Mata Kanjeng Nabi ge wa Allah dipaparin risalah ajaran Islam, itu ajaran pertamanya adalah pembenahan akidah. 13 tahun di Madinah itu dalam rangka ikhlasul akidah, islahul akidah, pembersihan akidah dan pemberesan akidah. Al-awwalu ari nu kahijina babul ikhlasi eta bab mertelakeun ikhlas wa ihdarin niyati sareng ngahadirkeun niat. Wajib urang sadayana menghadirkan niat, niat yang baik maksudnya. Bi jami'il a'mali dina sadaya amal, wal aqwali maksud amal teh perbuatan, wal aqwali sareng ucapan, al barizati anu nemrak, wal khofiyati sareng anu samar. Qala Allahu ta'ala, qala ngadawu saha Allahu ta'ala, Allah ta'ala, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahud dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Wa ma umiru jeung teu diparentahkeun, asalna maka ahlul kitab. Wa ma umiru padahal teu diparentahkeun itu musyrikin, itu utul kitab, tapi umum nama manusia, ila liyahudu kecuali supaya yen ibadah itu nas Allah ka Allah. Wa ma umiru jeung teu diparentahkeun manusia ila liyahudu eta kecuali supaya yen ibadah itu nas Allah ka Allah. Muhlisina bari anu ngabersihkeun kabeh, bari anu ngamurnikeun kabeh, bari anu ngaikhlaskeun kabeh lahu ka Allah adina kana din, kana ketundukan. Hunafa bari anu hanif kabeh, anu lurus kabeh. Hanif teh mailan anil adian kulliha ila dinil qayyim. Disebat hanif teh nyaeta mailan condong, maksud condong teh ninggalkeun anil adiani, condong menjauhi seluruh din, seluruh ajaran, meninggalkan semua ajaran, semua din, semua agama, ila dinil qayyimi, fokusnya karena din anu lempeng nyata Islam, eta hanif. Tidaklah manusia itu diperintahkan kecuali supaya beribadah, supaya menjadi hamba-hamba Allah, beribadah kepada Allah, mengabdikan diri kepada Allah. Tapi syarat muhlisina lahuddin, harus
harus murni, harus memurnikan ketundukannya hanya kepada Allah. Nah, itulah Allah itu maha cemburu. Maka Allah tidak suka kalau ada pengabdian hamba kepada Allah di dua-dua. Ingin mendapat ridho Allah tapi ingin mendapatkan ridho yang lain. Allah tidak suka, Allah tidak menerima. Allah itu maha cemburu. Allah itu zat yang tidak mau dipersekutukan dengan apapun dan dengan siapapun. Maka syarat dalam pengabdian kepada Allah itu muhlisina lahuddin. Orang yang mengabdikan diri kepada Allah, manusia yang diperintahkan mengabdikan diri kepada Allah, hendaklah beribadah kepada Allah, tapi jangan mempersekutukan Allah. Harus murni ketundukannya kepada Allah. Hunafa'a, harus fokus terhadap din Allah, Islam. Jangan ada tempat sedikit pun di dalam hati untuk menerima, membenarkan, menyetujui agama lain. Seorang manusia yang hendak menjadi hamba Allah, hendaklah dia mengabdikan diri kepada Allah dengan memurnikan ketundukan kepada Allah, meninggalkan semua agama selain agama Allah dan hanya fokus kepada agama Allah. Kalau ada persekutuan, Allah tidak menerima. Wa yuqimu, jeung supaya ngadegkeun, jeung kudu ngadegkeun itu nas as-sholata kana sholat, wa yu'tu jeung kudu ngaluarkeun itu nas az-zakata kana zakat, wa dzalika sareng ari itu ibadah muhlisina lahuddin, ibadatullah muhlisina lahuddin hunafa wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakat. Pengabdian kepada Allah yang dilandasi dengan ketulusan kemurnian akidah, kebersihan di dalam keyakinan, hanya fokus dengan agama Allah, tidak menerima agama yang lain, tidak membenarkan agama yang lain, tidak punya tempat dalam hatinya untuk menerima agama lain, tidak sedikit pun menoleh kepada agama lain. Kemudian setelah itu menegakkan sholat, mengeluarkan zakat, itulah dinul qayyim, ajaran agama yang lurus, agama Islam. Al-Bayyinatu ari surah Al-Bayyinah al-ayatul khamisatu ayat anu kalima. Wa qala ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu moal menang anjeun, lan tanalu moal menang aranjeun albirra kana kasayan, lan tanalu moal menang aranjeun aya wawan teh, lan tanalu moal menang aranjeun albirra ieu mah leungit wauna aya wau sang alif. Lan tanalu moal menang aranjeun albirra kana kasayan hatta tungpiku sahingga yen ngainpakeun aranjeun mimma tina sabagian perkara tuhibbuna anu mikaresep aranjeun, kana itu ma nyaeta harta. Jadi watak manusia itu oleh Allah dalam hidupnya dihiasi dengan mencintai dunia. Juyyina linnasi hubbus sahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarah.
Allah menyatakan dalam surah Ali Imran 94 bahwa kalian umat Islam yang beriman kepada Allah tidak akan mendapatkan kebaikan yang sempurna kecuali kalian itu mampu menginfakkan sebagian harta yang kalian cintai. Jadi infak itu merupakan salah satu tolok ukur barometer keimanan seseorang kepada Allah. As-sodaqatu burhanun. Sodako itu dalil nyata keimanan seseorang. Kalau orang benar-benar beriman kepada Islam, membenarkan ajaran Islam, maka dia tidak akan segan-segan untuk mengorbankan sebagian hartanya. Wa qala sarngadawu Allah Ta'ala, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. La yanala mual dugi Allah ka Allah naon luhumuha, daging-dagingna itu kurban, wala dimauha sareng moal nepi ka Allah geti-getina itu kurban, walakiyanalu tatapi na bakal dugi huka Allah non atakwa jiwa ketakwaan mingkum ti aranjeun. Al-Hajj ayat 37. Dulu orang-orang musyrikin apabila menyembelih kurban, binatang kurban, maka mereka mengambil sebagian dagingnya dan mengambil darahnya, kemudian darah itu dioles-oleskan ke Ka'bah dengan prasangka bahwa itulah yang akan menyampaikan kurban itu kepada Allah. Maka dengan ayat ini dijelaskan bahwa itu tidak akan sampai. Yang sampai kepada Allah itu bukan dagingnya, bukan darahnya, sehingga harus dioles-olesi ke Ka'bah. Tapi yang akan sampai kepada itu ketakwaannya. Sekalipun dioles-olesi, kalau tidak takwa tidak sampai, malah itu melanggar. Tak usah dioles-olesi, tak usah sebagian dagingnya diberikan kepada berhala, malah itu menjadi penghalang sampainya kurban itu kepada Allah. Yang akan menyampaikan nilai pengorbanan seseorang itu akan sampai kepada Allah, punya nilai di sisi Allah, itu adalah ketakwaan yang ada dalam hati yang mendorong melaksanakan korban itu. Jadi setiap amal itu akan sampai kepada Allah. Salat kita sujud, yang sampai kepada Allah itu adalah yang bisa menyampaikan sujud kita kepada Allah. Artinya kita bersujud punya nilai di sisi Allah itu ya takwanya. Kenapa kita sujud? Ketika kita sujud, benarkah kita sedang bersujud kepada Allah? Jangan-jangan ketika sujud hati kita kemana mendi, tidak akan sampai. Jadi berdirinya seseorang dalam sholat, rukunya seseorang, sujudnya, duduknya, bacaannya, semua itu sampai kepada Allah apabila disertai dengan hati ketakwaan. Seseorang berkorban, menyembelih binatang kurban, mengorbankan sebagian harta, melaksanakan ibadah haji, ngaji termasuk, ngaji juga sama, itu akan punya nilai di sisi Allah apabila didasari dengan ketakwaan kepada Allah. Kita melaksanakan semua itu atas perintah Allah, dilaksanakan sesuai dengan petunjuk yang dicontohkan oleh Rasulullah,
dan tidak punya tujuan kecuali hanya ingin meraih ridho Allah. Nah, baru itu akan sampai. Wa qala sareng ngadawu Allah Ta'ala, Qul in tuhbu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamullah. Nah, inilah perhatian dari Allah. Qul kudu ngadugikeun anjeun Muhammad ka umat anjeun, in tuhbu lamun nyumputkeun aranjeun ma kana perkara fi sudurikum anu tetep dina dada aranjeun, aw tubdu atawa nemrakeun aranjeun hu kana itu ma fi sudurikum ya lamangka bakal ya lamaka uningahu kana itu masa Allah Ali Imran 29. Terusan tina ayat 28, dina ayat 28, la yattakhidil mu'minunal kafirina awliya min dunil mu'minin. Itu larangan dari Allah untuk setiap orang mukmin. Tidak boleh orang mukmin menjadikan orang kafir sebagai wali. Wali itu teman. Tidak boleh orang mukmin menjadikan orang kafir menjadi teman, apalagi menjadi pimpinan. Menjadi teman saja, di mana pertemanan itu tidak ada hak mendominasi, tidak diperbolehkan, apalagi kalau menjadikan orang kafir menjadi pimpinan. Karena pimpinan itu punya hak dominasi, punya hak menguasai. Apalagi tidak boleh, jadi teman saja tidak boleh, apalagi jadi pimpinan. Ila antataku wa may yaf'alika falaysa minallahi bisain. Siapa yang melakukan itu, berteman dengan orang kafir, menjadikan orang kafir sebagai teman akrabnya, apalagi menjadikan pimpinan, maka mereka sudah di pandangan Allah sudah tidak bernilai, sudah tidak beragama sedikit pun. Falaisa minallahi bisain, mereka sudah dipandang tidak beragama sedikit pun. Islam itu sudah hancur. Tapi ada kecuali illa antataku minhum tukoh, kecuali dalam kondisi antataku, takut yang tidak bisa ditanggung, takut yang sesungguhnya. Kalau tidak memperlihatkan pertemanan, nah itu ada ancaman. Tapi ancaman itu tidak bisa ditanggung oleh kita, maka boleh sekedar untuk bersiasat, sekedar untuk menjaga diri supaya tidak diancam, boleh. Wa yuhaddirukumullahu nafsah. Itu ayat 28. Nah, di ayat 29 qul in tubu. Nah, ini untuk membersihkan. Tidak boleh ada alasan, orang mukmin tidak boleh menjadikan kafir sebagai teman, apalagi pimpinan, kecuali dalam keadaan takut. Ada orang-orang, yaitu orang munafik, mereka bersahadat, kemudian mereka dekat dengan orang kafir dengan alasan takut. Beralasan karena tidak mau disalahkan oleh Nabi, oleh para sahabat, mereka mengatakan kami takut. Tapi sesungguhnya bukan takut. Mereka itu memang loyal dengan orang kafir, tapi berpura-pura takut karena tidak mau dianggap dianggap keluar dari Islam. Maka oleh Nabi, oleh Allah diperintahkan Nabi, sampaikan Muhammad kepada pengikutmu. Ini dalam rangka mengantisipasi kemunafikan dan membersihkan akidah orang mukmin yang sejati. Kalau kalian menyembunyikan apa yang ada dalam hati kalian atau kalian memperlihatkannya, sungguh Allah itu Maha mengetahui. Jangan berpura-pura takut, jangan beralasan takut. Allah Maha tahu sungguhnya kamu itu takut atau memang loyal.
Jadi ini adalah ayat mendidik kita supaya kita itu tidak lengah, hati kita itu tidak lengah, tidak lupa. Hati kita itu sadar bahwa Allah itu tahu apa yang tersembunyi di dalam hati. Nah, ini pendidikan supaya kita benar-benar ikhlas kepada Allah, tidak menyembunyikan sesuatu yang di luar ridho Allah, di luar bertakarub kepada Allah. Jangan berpura-pura, karena Allah itu maha tahu. Maka bersihkan hati, karena Allah itu melihat hati kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila samikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Allah tidak melihat rupa, tidak melihat jasad, tidak melihat jasadnya sedang ruku, sedang berdiri, sedang sujud, tapi Allah melihat hatinya. Hatinya ikut ruku enggak? Hatinya ikut sujud enggak? Hatinya ikut berdiri enggak? Kalau kita berdiri sholat tapi hati kita tidak ikut berdiri, kita ruku tapi hati kita tidak ikut ruku, hatinya entah di mana, maka itu semua Allah tahu dan Allah tidak akan melihat lagi. Artinya semua itu ditolak oleh Allah. Nah, ini janji musonib. Musonib telah berjanji bahwa setiap bab akan diawali oleh ayat-ayat yang bersangkutan dengan babul ikhlas. Ini diawali dengan 1, 2, 3, 4 ayat ya, baru hadis. Hadisnya al-awwalu ari hadis nukahiji dina bab ikhlas. Wa an amiril mukminin sareng katampi ti amiril mukminin Abi Hafsin nyaeta ramana ibu Hafsah, ramana ibu Hafsah. Umar bin Khattabi tegesna Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar teh gaduh putra jenenganana ibu Hafsah anu ditikah ku Kangjeng Nabi. Wa an amiril mukminin sareng katampi ti amiril mukminin pemimpin orang mukmin Abi Hafsin tegesna Abi Hafs. Umar bin Khattabi tegesna Sayyidina Umar bin Khattab ibni Nupailin. Umar bin Khattab, Umar putra Khattab, Khattab putra Nupail. Ibni Abdil Uja, Nupel putrana Abdil Uja. Ibni Royahin, Abdil Uja putrana Royah. Ibni Abdillah putrana Abdillah. Ibni Kortin putrana Kortun. Ibni Rizahin putrana Rijah. Ibni Adi ibni Ka'b ibni Lu'ay putrana Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib nya Al-Quraisy. Berarti sareng Nabi teh masih kan aya reng-rengan. Kan Nabi ge Ka'ab putrana Lu'ay tuh, Lu'ay putrana Ghalib Al-Quraisy. Nah, jadi Nabi sareng Sayyidina Umar teh masih aya sarundayan. Ya, jadi tuna teh nyaeta ti eyangna Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir tuh. Al-Quraisy Al-Adawi radhiyallahu anhu. Qala ngadawu itu Umar, itu Abi Hafsin Sayyidina Umar, sami tu nguping kaula Rasulullah kakangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bari ngadawu Rasul, innamal a'malu pastina ari sadaya amal bin niyati eta tergantung kana pirang-pirang niat ya, amal itu tergantung niat. Jadi sanaos amal soleh tapi niatna tulus ya, teu ikhlas maka terjadi amal soleh. Nah, tapi ai amal awon mah moal bisa jadi alus kusabab diniatan alus. Jadi syarat dina amal saya teh hiji memang datiah amalna kudu sae, kadua niatna kudu sae. Katilu carana ge kudu bener.
Sanaos amal sae, niatna teu sae, carana teu bener jadi teu sae. Amal awon moal bisa jadi sae sanajan diniatan sae. Wa inna malikul limriin jeung pastina eta tetepikeun setiap tiap jalma ari perkara nawa anu nganiatan itu imriin. Setiap orang akan mendapatkan pahala dari amalnya sesuai dengan niatnya. Satu amal tapi dia punya 4 niat, maka dia akan dapat 4 pahala. Contoh ngaji, dia ngaji. Kenapa ngaji? Melaksanakan perintah Allah. Kenapa ngaji? Supaya saya paham. Pan paham teh wajib. Kenapa ngaji? Untuk membela agama Allah. Kenapa ngaji? Terus dipapai niatnya teh. Kenapa ngaji? Ya untuk diamalkan. Kenapa kamu ngaji? Nah, menuntut ilmu sambil bersilaturahmi dengan teman-teman. Ya. Nah itu teh satu amal yang baik dilaksanakan dengan baik, kemudian didasari dengan niat 1000 niat dari satu amal, maka kita akan mendapatkan 1000 pahala. Ya. Maka kudu pintar. Ya, kudu pintar. Dina amal sae teh. Wa inna malikul limri imanawa, dan sesungguhnya pasti untuk setiap orang itu ada pahala dari Allah, dari kebaikannya sesuai dengan niatnya. Satu amal baik bisa menjadi 1000 pahala karena dia punya niat 1000 niat yang baik. Paman mangka ari saha bae kanat eta kabuktian naon hijratuhu hijrahna itu eman ilallahi wa rasulihi eta ka Allah sareng ka rasulna. Pa hijratuhu mangka ari hijrahna itu eman ilallahi eta ka Allah wa rasulihi sareng ka utusan Allah. Barang siapa yang berangkat hijrah dulu dari Mekah ke Madinah, tapi hijrahnya itu benar-benar niatnya itu berhijrah kepada Allah dan Rasul, maka nilai hijrahnya itu sampai kepada Allah dan Rasul. Waman jeung ari saha bae kanat eta kabuktian naon hijratu hijrahna itu eman li dunya eta kana dunya yusibu anu bakal menang itu eman hakana dunya awim roatin atawa ka awewe yankihu anu bakal nikah itu eman haka itu imroa fa hijratu mangka ari hijrahna itu eman ilama eta kana perkara hajaron hijrah itu eman dilekan itu eman. Siapa yang hijrah berangkat dari Mekah ke Madinah, tapi sesungguhnya dia hijrah itu karena ada dunia yang akan dia dapatkan, atau karena terdorong oleh seorang istri yang dia akan nikahi. Jadi sebenarnya kalau tidak ada dunia yang akan dia dapatkan, kalau tidak ada istri yang akan dia nikahi, dia tidak hijrah. Maka hijrahnya itu bukan menuju Allah dan Rasul, tapi menuju apa yang menjadi motivasi dia hijrah. Orang berhijrah karena dunia yang akan didapatkannya, sehingga kalau tidak ada dunia yang akan dia raih, dia tidak hijrah, berarti dia hijrahnya kepada dunia. Orang hijrah karena ada wanita yang ingin dinikahinya. Kalau tidak ada wanita itu, dia tidak akan hijrah. Maka berarti hijrahnya itu bukan kepada Allah dan Rasul, tapi kepada wanita itu. Muttafaqun alaihi, ari hadis muttafaq. Ya muttafaqun ala sihatihi, ari hadis anu disepakati naon ala sihatihi sahna ieu hadis. Rawa ngariwayakeun kana ieu hadis Imam al-Muhaddisin, 2 imam ahli hadis, Abu Abdillahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim, tegasna Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Mughirah bin Bardizbah Al-Ju'fi Al-Bukhari.
Eta jenengan aslina Imam Bukhari teh Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al bin Mughirah bin Bardibah al-Jufi al-Bukhari. Wa Abu Husaini Muslim ibnul Hajjaj sareng Abu Husain Muslim ibnu Hajjaj Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qusairiyu an-Naisaburiyu radhiyallahu anhuma. Pi kitabaihima Rodia mugi-mugi ridho sallallahu Allah anhuma ti itu dua imam ti itu Imam al-Muhaddisin pi kitabaihima ngariwayatkeun teh dina dua kitabna itu Imam al-Muhaddisin alladaini anu duanana ge huma itu ladaini asohul kutubil musannafati eta pangsohe-sohena kitab anu disusun. Jadi kitab anu paling soheh anu disusun ku manusia adalah kitab Imam Bukhari sareng Muslim. Soheh Bukhari, soheh Muslim. Nah, ieu ge hadis diriwayatkeun ku Imam Bukhari, Imam Muslim. Wallahu a'lam.